I gael sgwrs nawr. Y dyn sydd fel arfer yn gofyn y cwestiynau, ond fi'n disgwyl cael chydig o atebion heddi. O, ydw, gan neb llai na Tudur Owen. Siwr i ti, Tudur, ti'n iawn. Mae'n rhaid i mi ddweud, lle mae'r rhydian? Dwi'n teimlo bod wedi dod i fewn i'r dŷ a di oedolyn ddim yma i ddechrau ar ôl chi. Dwi'n pyn bach yn bryderus. Mae fe ar dan mae heddi achos bod rhydian yma. Dwi'n ni mae yma'n bach yn sgeri yma. Gen i weld, gen i weld beth sy'n digwydd yn cawn. Cawn. Nawr te, ni'n siarad am cyfres newydd Tudur Owen o'r doc. Ie. Rhaglen gynta ar nos Wener. Mi oedd ymlaen oedd nos Wener a neithiwr. Oedden ni'n recordio hefyd neithiwr, a dyna pam dwi wedi blino. Dwi'n thabichdan hynny. A mae'r cloc di'n newid yn bethau felly dwi'n... Ie. Fe gyd i well. Ti'n hapus gyda siarathu ar nos Wener? Dwi'n meddwl, dwi'n hwyl, o Julian Lewis Jones yn dweud bethau neis am Michael yn dweud, Michael. Oi, mae gyda ni... Nes ti'n jenio yn ôl? Mae gyda ni glip o'r sgwrs. A bo, na, dwi'n neis, ac oedd Larry Sean yn ffynnu iawn, ac oedd gynulleid fan bonkers fel maen nhw fel arfer. Wel, oedd Julian yn sôn am y screen test nath ei a Michael neud gyda'i gilydd yn ddweud, felly mae gen i clip o'n o fe, felly gwedwch hwn. OK, gwrando, mae'r sîn cyntaf, mae'n eitha lot o tensiwn, dwi'n meddwl. Beth dwi'n fawr i wneud, beth dwi'n fawr i wneud? Ti'n jyst allan leins di, a fyddai ar camera, a neb yn gweld chdi, dwi'n so, fyddai'n neud y leins, dwi'n gyda, a dwi'n gorau cocio bod gen fi yw'n, fel un. I'm Lieutenant Steve McGarrett, put your weapon right away. Put your weapon down right now. No, no, you... Okay, use your free hand to pull out your ID. No, I'm not pulling out my ID. Oh, Michael in a pimp. Mae Michael in a pimp yn seren. Sgiliau atio bwef reiddiol gyda Michael. Wedi dolu ar y sylw, wedi dolu ar y fe. Wedi gseitio lan. Ti'n hoff o gael dau westeb gwahanol iawn ar yr un rhaglen gyda'i gilydd. Pwy ti'n meddwl yw ddau westau mwyaf gwahanol ti wedi cael ar y rhaglen? Ar gyfres yma, dim wedi cael ei gweld eto, da ni wedi recordio fo, ond yr arch dderwydd T. Yeah. James Jones, parch i'r arch, a Dewi Pws. O, diolch. Yn y gilydd, ar yr un soffa, ond ddylsa fod e'n gweithio ar bapur, ond mi nath o, a mi gatho ni lot fawr o hwyl. Mae'r ddau yn ffrindiau, felly mae hynny'n help. Ond mae'n gweithio neis bod, dyna dyn ni'n trio wneud cael rhyw wrth gyfal byniad, fel maen nhw'n dweud pobl gwahanol. Fydda ddech chi'n mynd arfer gweld ar yr un soffa yn y gilydd. Mae'n edrych mlaen ato hwnna, yn fawr iawn. Ie, dod yn hwyl. Ac edrych mlaen ato gweddill gyfres. Ia, fi. A fel ydych chi'n gweud, lyddech chi orffen ffilmio neithiwr. Do. Felly, be sydd ar y gweill nawr? Bach o sgriptio fi'n clywed? Ie, sgriptio a lot fawr o stand-up. Ie. Chos dwi wedi cadw'r dyddiadur yn wag oherwydd cynnalbwyntio o'r doc, ond wedyn dwi wedi llenwi'r dyddiadur rwan efo stand-up gigs yn y fydre rownd y wlad. Brysur ddiwedd mis nesa yn Machynlleth, fi'n clywed. Yn Machynlleth. O bob man. Efo rhyw hogyn bach enw Daniel Glyn o Gaerdydd yn Mae o'n dod i fyny i wneud... Mae'r ddau yn ei ddeud bod ni'n mynd i wneud gig ddwyieithog cynta erioed. Waw! Ie, mae'n swnio'n gres yn ddweud. Da ni'n cwaes di meddwl i gan calad yn dan y beth. Dwi'n gwybod nawr sy'n mynd i weithio, ond da ni'n mynd i wneud gig ddwyieithog cynta erioed. Waw! Efo'n gilydd. Mae'n dipyn o her. Ydy, dwi'n mynd i weithio, ond gan i bobl yn talu ddod i fewn drwy'r drwy'r peth. Felly, efo dyma'r tro cyntaf i rywbeth fel hyn ddigwydd yng Nghymru? Machynlleth, ie, mae yna griw yn trefnu gwyl gomedi Machynlleth, maen nhw'n alw fo, a mae yna gomediwyr enwog iawn o bob rhan o'r byd yn mynd i ddod dros benwythnos diwedd mis Ebrill a yn mynd i gymryd rhan a mae'n werth mynd. Os ydych chi'n mynd comedi, dewch chi'n Machynlleth. Mae fo yma? Ie. Tony Law, mae hwnna, y boi yn y canol yna o Canada. Mae o un o bethau gorau dwi'n rhoi weld. Papis, sketch shows di hynna, felly tri diwrnod o gomedi safonol iawn a Daniel Glyn. Wel. Ceilon. Felly, tyse rhywun sydd yn gwylio nawr eisiau cymryd rhan mewn stand-up neu eisiau bod yn ddigrifwr, siwr bydde ti'n gweithio nhw i fynd ati? Be siwr bydde ti'n annog nhw i wneud hynny? Peidiwch, na. Gwneud o, jyst i wneud o. Peidiwch yn meddwl amdano, peidiwch yn siarad amdano fo, o jyst wneud o. Trio cael set at ei gilydd, beth bynnag, da chi'n feddwl sy'n ddoniol. A trio gyrru 5 munud o set, a ymarfer o flaen y drych, ymarfer o flaen y cu, ond wedyn trio ffeindio cynulleidfa, bod nhw'n ffrindiau mewn ditafar, mewn ysgol, rwla, a jyst i drio fo. Os dwi'n gweithio, newch chi fwynhau o. Os ddim, peidiwch yn siarad amdano fo eto, jyst yn hoffi amdano fo. Dwi ddim wedi digwydd. Be am King Gong ym Manceinion? Ie, wel mae hwnnw'n rhywbeth arall. Os ydych chi o ddifri am wneud stand-up, a ydych chi eisiau trio llaw mewn clybiau go iawn, mae yna ffyrdd. Mae'r clybiau mawr, mae lot o clybiau rwnd y wlad, yn cynnig rhywbeth o
noson i bobl i ddechrau. Mae yna, be maen nhw'n galw'n gong shows, a maen nhw'n enwog iawn yn Maenceinion. A nes i chydig o ddwrnod yn ôl drio fo, King Gong ydy enw fo. A y syniad ydy bod chi'n aros ar eich traed am 5 munud, a os da chi yn llwyddo ar eich traed ar y 5 munud, da chi wedi gyro, da chi wedi gyro y King Gong, a da chi'n cadw yn ôl, a mae o'n droed yn y dŵr. A, fi'n gweld. Os da chi'n clywed y gong, da chi'n gorfod mynd o ddar y llwyddan. A mynd adra yn crio. Wel, sôn am gong. Ti'n gwybod y gong yn aml, do. Ni yma, ni'n ffeindio wedi ffeindio gong i ti. Rwan ta. Ni hefyd wedi ffeindio 3 digrifwr y dyfodol honedig. I fod. Ie, honedig i ti. Felly, gawn ni lenni mlaen os gwelwch yn dda. O, dyna'n neud un o'r Felly, os yw i'n dda, cymryd o os yw i ddim, gong. Wel, y cynnig lidfa, da chi fod i helpu fy nyn. Os da chi'n licio, os ddim, just... Iawn. Dim pwysau, dim pwysau, Lenny. Lenny, cer amdani. Oce, oce. Be sydd yn oren ac yn swnio fel parot? Dwi'n gwybod, dwi'n cwylio bod chi'n mynd i ddweud hyn. Cer amdani. Carot. Hynno, beth am y person nesaf, Tudur. Gewn ni weld os ei Tudur yn well. Mae fe'n llawn egni. Be sy'n anweledig ac yn drewi o foron? Be? Rhech cwningan. Ga i ddeud rhech. Iawn e. Tudur. Dwi'n ymwneud â chi'n cyffro. Be sy'n drewi efo'n anas? Chwd mwnci. Gei di ddim feirniad gwaith na, Tudur Owen. Fi ddim yn credu bod e'n unrhyw gwasanaeth i ti fyna. Na, wel, na. Wel, dwi'n ei wneud chweith o Tudur yn rhaid da. Sut mae'n rhywbeth i ni gyda'r enw? Ie, dwi'n mynd am yma.